cava kena rogoci na nodaru serekali namaki. Ia na Moniti nikua mai ciqomi rawa tiko e dua na serekali mai vei Mister Bera ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Sema tiko mai kina ena Facebook page, e? Restai Votivera Korovecena. Liwa voli tu na bati ni cagi ni veikacivi ki vei keda. Me suka na qele ki qele, a yalo ki vua e taukena. E mira ga vakasenico noda bula ni rui lekaleka, Restai Tamaicikai, isa Votivera Korovecena. Muloci au dina ni ko divi ka kania tu na yatequ. Au vakamuduo ki na loma savo, vinaka vakalevu. Sa na balala ni vakanananu tu na kemu iregu, na veiwali, na veilomani, ko mai dolea i tavalequ. Ko a sucu saka ena 1955, Mareqeti na kemu irogo vakatama, vakatina. Qori ena vula o Maji ni veigauna sa qima, ka nomu siga ni sucu tu na ikatini ni kena siga. De vinaka meu vakamacala ki nomuni dela ni yavu, mataqali kei na yavusa o Koroqele e Wananavu. Nomu ika na Dimoci, lewe vuga au cuva ka galu, tikina o Waima ena itasiri qori ena Korovatu. Meu vakamacalataki rau na nomu itubutubu, niu mai a tiko wale saka na tinamu e Ruivutu. O Vasu ki Rewasau na boboco au laki salutu, turaga tamamuni sa sobo, sa i Sakaraia Ranuku. Nomu vuli meu laki vakamacala mai kina, mosi dina ni sa dromu tu edai na kena siga. Tauyavu e Vunidawa District School ka Sorosela, kilai tani tu kina na delana ko na Vunisaqiwa. Tekivu mo laki cakacaka ki na MPI sa sobo. Ko qaravi na itasiri kei na kedra veikoro. Ena itutu vaka Fieldman keimami qoroqoro mai na 97 ki na 2016. Au tagica ni sa seva kece na nomu vatavata i ralago. Ni sa takoso tu ko mate me mai vakadarodaro. E kena ivakadei na wainimata ni mosita na yalo, ni sa lala nomu ilago tabu oqori e Vunimaqo. Vinaka nomu veigauna sa qima kece e lagilagi, ko vakamareqeta na kemu isema ni veiwekani. Ena kilai ga na vanua ko tikora ena veiwali, sobo sa oti vakadua, lei tavalequ lomani. Ko a tauvimate ga ka cava levu e mai vuna. Ka 14 ni Seviteba nomu lesu mai Suva. Mosi ga na ketemu, ko kau ki valenibula, qori saka ena yakavi ni Vakaraubuka. Cabe na matanisiga ni kena Vakarauwai, toso cake ga na mosi na kena iwali me qarai. Sa laki bau dua tu ko Waima ni sa bogi mai. Nasi, au duguca nomudrau veivuke vata kei vuniwai. Laki kida cake na mataka caca saka ni Siga Tabu. Sa vakadonu tu na kaloko ena imawi ni ligaqu. Ka kerea Tamaicikai me dua mada la na masu kei na biloti drau ni moli ni gadreva na lomamu. Sa 12 yani na kaloko ni sa laki sigalevu. Soli vua ni kau ka masa mai na yagomu tavalequ. Sagai mo bula vei vuniwai ka ra tagi na luvemu, voleka tu na rua me sa cavuka na nomu icegu. Sa yanata na veisaqata kece na kena veitagici. Ni ra mosita dina nomu veigauna lagilagi sa sivi. Vei ratou na luvemu ratou tagi, ratou tagi, tagi ga ka veililivi kei na sui ni seremu imawi ki na nomu sote me lili. Erau laki rogo kidacala kece ga na kemu isema. Vakacakacaka, veimaliwai, vakadra voleka. Ni kele na waqa ena toba malumu o iko Votivera. Sa na vale ni cina ni sokobogi vei au o Korovecena. Mosita dina ni seni vuga na yali ni mai doleki. Sa solia ka kauta tale ga o Jiova o Aureki. Era vakaisaisa kece ga na ivakalesilesi, baleta duadua nomu dau veivakademeni. Ra rarawataki iko dina ena nomu dela ni yavu, ni ko colavanua kei na lotu e loma i na korovatu. Kei na qara vei iratou na gone ni eratou vasu, ko kena kia gata mai tabamu ki yavamu. Ko bau dua na duru ni rakavia na itasiri lomani. Ni bau tu vei iko na icaqe ni kolo ni Qaikaji. Ena timi ni Sevesi kei Waima o e Kalasi. ko Kenadau ena cakacaka bibi qo na veimasi. Sa bula na mawe ni ligamu meu vakananuma. E matua na vua ni qele, na manumanu ko susuga. Na nunu, na siwa, kei gadrevi na waibuta, uasiviti ira kece ni ko laki vakabubura. Mai mositi watimu kina ka vuna me tagicaka, ni ko dau tu raviti koya voli, voli ga draki ca se vinaka. E cavutu mai siko na vunidakua ena qara, sa loma yani o tinai Cikai, sa i Lusiana. Ra mai lolosi na veiyavusa kece ki vukumu. Matailobau kei Navaulele, itaukei ni waluvu. Natavea Delai kei Burelevu era vakacuvaulu, na sautu na vunidakua kei Valelevu saka o Lutu. Veitacini vakacakacaka era kidroa ni vakasauri. Ena tabana ni manumanu sobo era sa galili. Nausori, Suva, Lomaivuna, Vunidawa e rui bibi ni ko a lewe tu ni kena waqa ena AHNP. Lolosi raraba o Siko Koroqele ena Korovatu. Ni sa laki tei Tarawau e dua na kena mataivalu. Kei Siko na vunidakua ni ko dodomo e kena yavu. Vei ira kece na tavalemu, kei ira kece sara na nomu daku. Mositi au niu sarava nodratou tagi nomu vatuvu. Wainimala kei Wainibuka ena koro o Lutu. Vunisei, e Kadavu na wainimatadratou e tuturu, Wailutua e Wainibuka, ratou cuva ena luluvu. Na kai Letailevu qori la ena tebara. Na gole ratou cuva ka tagi lagalaga. Na Korovatu rau mosita vata kei na qara e ciri o Vanua Levu ki Vuo mai Labasa. Ratou rarawa na tacimu ni veidovi ko Satinia. Racheli Cikaitalea na ulumatua kei Setaita e tina. Na ganemu lomani o Moli se ko Rosalia, Peniasi Nate, vata kei Varia Takanakia. Luvemu e lewe va ratou tagi ga ka vakararai. Sa cavuka na irogo vakatama ka veirogo tu mai. Mai vei Sakeora Loa, kei Racheli Cikai, Joeli Tabuakarawa nomu itini, kei Siteri tinai. E yalana na ka kece na bati ni bulubulu, na tagiaso, na yaluma vata kei na vutu. Muria na ivunau me tabonaka noqu luluvu, ena qele kei na qele saka, nuku kei na nuku. Moce vakadua tavalequ keimami sa biu tu mai. Nomu na yasana imatau vua noda Kalou dokai. Me yacova na mataka namakia nona lesu mai, moce vakadua Votivera, sa moce tamai Cikai. Au sa na mai tinia ni Vola Tabu e a sereka. E nei Jiova vuravura kei na ka qima e taukena. Sa solia ka na mai kauta tale ga o Jiova vei keda. Qo saka na itakitaki mai vei Richa Valebera. Sa vakanuinui vinaka levu ena vu ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka edaidai, serekali vakaciriloloma ena vu ni veitalatala. Mai ciqomi rawa tiko na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka vinaka nikua. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj.